Quiero compartir con ustedes algunos poemas del último libro que se llama Entonces amanece. Voy a leer uno que está en guaraní ha upéi aháta hese al español. Este es un diálogo entre la guitarra y su dueño en tiempos de pandemia. Mbaraka kotypy, la guitarra atrapada, prisionera. No se ve ombarrea. Omokãvo ñembyasýpe hesay, che mbaraka chemoirũva, chéve mbeguemi oporandúva, Mba'ére piko ñande aréma ñakirirĩ? Ñande niko atyharupigua, vy'a hokyhápe ñane rendáva, aréma jaikógui ñembotyhápe che sã ñesẽve'ỹrata ohapypa. Mombyrýguiko ñandéve ou mba'asy ñande pykuáva, ñande rógape japytaitégui ikatu ipopia opia ñandehegui. Pévare nde ha che japytu'u puraheirã mono'õ jaikóvo ko'ẽrõite yvytu vai ohasárõ oguévo hasypeve ipytũkue. Ohasávo ko pytũ che mbaraka oñondive jaguatávo ñasẽ jeýne, jaiporavóta ñe'ẽ ipuhe'ẽvéva ñamoingove hag̃ua ára pyahu.